Noj tsis noj noob sawv los tseem npau. Hais tsis xyov. Me, me, es thaij pog laus tseem zaub npua. Es peb niam sawv ntxov los tsuav zaub npua. Nej tag kis sawv los tsuav zaub npua. Nyob laus laus es xyov thaij phauj thiab. Thaij hnub peb thiaj tau saib os. Thaij thaum phauj tseem nyob no peb nyob no thiaj li. Phauj tuaj nrog peb pw na, hnub no phauj tuaj nrog peb pw na. Tus no ces peb tshuav ib tug phauj no, peb tus phauj laug ces tshuav tus no, tshuav tus no pov hwm peb, tsis muaj tus tuaj xauj peb. Tsis tuaj nrog peb nyob mog. Phauj, koj puas txawj hais kwv txhiaj? Koj puas txawj hais kwv txhiaj? Txawj hais ces hais peb thiaj tau mloog. Rau taws no hlab zaub npua na. Phauj Txhooj Xab na. Nej cov laus nej ces thiaj yog cov txawj hais mog. Nej cov tshuav cov kwv txhiaj lawv mloog txog tav no. Nim no puas nco qab os? Nco qab ces hais los puav peb mloog mog. Hais kaw cia ces cov xeeb ntxwv nram qab thiaj tau saib. Muab, yog. Ua pem peb cooj qaib na, lub sab pem no ces lub tsev no ces peb cia ua pob kws xwb, rau pob kws xwb no tab sis tus neeb lawv pheej los nyob no dai tej ne, khaub ncaws ua teb. Muaj. Me ntxhais, ob puas mus tom ntshiab si os? Wb mus tom ntshiab si, wb nqa nqaij rau ntshiab si. Li no xwb ne, ntsib nej li no xwb ne, thaij kuv me tau saib kuv me niaj hnub, nej tag kis tuaj los tsuav zaub npua ne.